Hello what's up everyone it's your boys Presley lah I'm back again with another vlogging video Jadi vlog untuk kali tu aku akan mai kita ngagai Miri Kali tu aku ke Miri sebab di Kangau City Gereja ianya BEM on the Rock Okay jadi aku di invite untuk menjadi salah seorang speaker Okay speaker lah okay speaker okay aku yang main speaker ya aku just Bisi satu slot dua slot untuk aku lah uh, untuk aku berkongsikan begini jalai hidupku menjadi seorang content creator sambil mega begini jalai hidupku sebagai seorang content creators and begini maybe I will share apa yang ku hadapi apa yang ku alami sepemanjai aku menjadi seorang content creator tu tadi. Uh, it's a Christian event atau ke mengikut kita pengawal sembahyang okay, salah satu pengawal sembahyang lah. By the way tu atau gara-gara aku baru ka packing sebenarnya. Okay, baru ke packing sebab uh, tu pun lebih kurang baka aku ke vlog aku ke sarinya. Kami akan ganti madi aku pergi lah sebab kami kian pergi lah sari tu hari lima dah. Oh iyalah sari tu dah hari lima maksudnya sari tu lah. So maksudnya dia lagi lemai udah madi ke pulai dari school kami akan direct ke Miri terus. Good morning everyone. Today is the day. Untuk perjalanan ngagai kian lagi aku nak janji ngau kita lah aku akan shoot sebab there's nothing to nothing to show to you guys on the way kian kan macam kita pun nanti orang ke biasa-biasa kian menemulah nama perhentian dini jalai ku keni tapi nanti bisi something interesting I will promise you guys I will shoot it. Galak nak kita. Oh. YouTuber solo tu. Ada oh. Kau lah tu mengocek tu main tu. Aku lah tu biar kita kata. Ah, ngau bala bala geng-geng ya. Ah, bala geng tu. Ah, bala geng-geng tu. So, masterpiece. Ah. Depa masterpiece. Nyam kau tarik. Dua kali ke mana yang Naik ke depa. By the way guys, kita ke bak Bintulu kat kita. Nama nama dua tu. Ah, J5 Mart ni. Ah, kita orang Bintulu nemu lah. Tu ah ni nah. Ah, boleh, boleh, boleh. Saya so tu gerai sudah ya. Sorry lah aku ngena kamera telefon je. Laban kamera aku tadi berdah di susun susun punya di nyanyi malas kak. Kamu kak ya, so kita telefon je. It's okay, but anyways, udah tu lagi kita ke Semop jalan lagi kita ke Miri. So, see you guys over there. Tu lah untuk kami diau lagi. Ah, tu duit bangunan tu. Tapi kami makai ba ditu dia tu ba food bazaar. Kalau boleh meda tu endur kami diau lagi lah. Either either tu ataupun dia ataupun city dah lagi. So we arrive at our place. Uh, kita bermalam ba ditu guys. Uh, nama ya Diamond. So dah tu kita dah datang ba bilik kita. This is our room. Alright. Nice. Oh, so big. Nice. So, dia tu kita dah datai ba Miri Sarawak. Kita aku baru je datai tadi. And tu adalah nu ku diau. Uh, tu adalah condominium. Atau bilik aku lah. This is my own room. Okay. So you guys can see bisi dua katil lah. So it can be for two person actually. Ah, uh, by the way, merch tauka baju yang ku kena diatu adalah baju untuk event YX Explosion pegila. Okay, tu adalah baju. It's really nice. I really love it. Okay, you guys can see. And ba belakangnya ia bisi nulis something. Uh, Youth Explosion. So pegila pagi kami akan breakfast dulu bertemu dengan sida ya. And aku rasa pegila aku kena phone eh kamera lah sebab phone aku kat charge sebab aku kat ngalau bateri telefon ku so pegila kita kena kamera. Aku nak kena kamera tadi laban ya lighting yang macam nak berapa bagus tapi bila kena telefon tu macam okay je lightingnya. Okay sebab itu ya just kena lighting yang white empu daylight empu white ya bukan warm white yang macam tu. Yang warm makanya baru ya give your skin more nice effect lah makanya something. Welcome to Miri Sarawak. Hi Presley, welcome to Miri. We are indeed excited and privileged to have you ministering at BM Rock. Below are the schedule of meals and transportation arrangement during your ministry in Miri. However, if your fasting would like to make any changes schedule, please feel free to contact to Isabel. Sincerely, Pastor Andy and leader BM on. I really love it. God bless you guys with this ministry. Sedikit sebanyak aku akan sharekan berkenaan pengalaman aku, eh, cerita aku sebagai yang kalak nyadi gangster suba, cerita aku keni aku kalak begulai-gulai enggau, you know, dunia-dunia bekenya, dunia kongsi kelab, ah, bekenya something like that. Yang pernah dicerita aku ba YouTube aku empu, tau boleh ngiga ba YouTube aku nanti tekan inga. And mega bekeni cerita aku pertama kali mencuba untuk menjadi content creator, bekeni pejalai ya, nama semuanya lah yang akan di-share aku. Harap dia dapat memberkati sida ya and also memberkati orang yang datai. Yo guys, so diatu kita dah datai ba BAM on the Rock Miri. So seperti kita meda ba belakang aku tu, ah, tu lah gereja tu ba jalan jalan bypass Miri. Ah, so sehari tu aku akan sehari tu aku akan jadi speaker untuk sesi yang kedua lagi pukul 11 enggau malam tu mega pukul 8 malam ba untuk YX Explosion. Here we are in BAM on the Rock. So kita ke registration untuk bala sis-sis kita. Inilah kita punya sis-sis yang registration di sini. Speaker dan juga pada ketika itu ini berada di youth di Sibu. Tapi saya tidak bisa foto, jadi saya tidak mau tinggal mereka. Saya lari dengan kawan saya. So guys, sorry tadi aku nadai update nama-nama ngagai kita. Uh, tadi sebab terlalu busy lemai tadi kita baru habis ja lemai tadi kita, uh, tengah pagi tadi kita berito and then diatu kita ira datai ba ke baru ngagai BM on drop untuk second night of YX Explosion pu concert night. Okay, so diatu aku dah datai berito second night. Oh, we got dancer here guys. Practice. Say hi to the team. Ya, ini semua tim-tim untuk melayani malam ini. Sekarang ini tiba-tiba berdiri di sini banyak juga orang. Kenal diri dulu, nama saya adalah Presley Lah. Nama sebenar saya adalah Presley Lah juga. Beza dia P R E S L E Y, nama samaran di TikTok, di media sosial, dan P R E S T L Y itu nama sebenar dalam IC saya. Kalau korang pergi Fajar, ada banner yang budak gemuk macam ni. Nah, itu saya lah tuh. Sekarang ni mau pergi senang lagi lagi. Ya, selepas kita, itu ya. Itu. Ya. So kita baru je habis tempuh event malam tu. I've been blessed by people tonight by YX Explosion on this YX Explosion 2022. So next time you guys need to join YX Explosion untuk yang 2023 empu. It's the best experience I have so far and it's tiring, to be honest, melelahkan, tapi it's okay. It's okay. I enjoyed it. And ya, yeah, tu lagi kita akan pulai ke kita dia. Kita baru je habis. Dah tu kita bisi buka lain dengan pastor ba dia ke VIP room dia. So ya, yeah, after tu kita pulai, pergilah, kita akan pulai ke Sibu tumu lah. Kita akan pulai tumu sebab bala madik ke sekolah kan pergilah. So I guess this is the vlog because my battery is about to die and yeah, we'll see you guys again. Bye.